الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم Sayğılı cemaat-ı muslimin, muhterem musulmanlar! Yüce Rabbimiz bu dünyada olğan er şeyni, şu cümleden bizlerni de yarattı ve içinde yaşağanımız mekânlarnı ve içinde yaşağanımız vaqıtnı da yarattı. Allahnıñ yaratqan eñ müim şeylerden birisi iç şübesiz bu vaqıttır. Vaqıt ya da zaman, ayat yolculığımızda içinde yaşağanımız ve kelip keçmesi ile farqına barğanımız bir ceryandır. Yani o keçkenden soñ onıñ ketmesini biz ketkenini añlaymız. Bir musulman içün Keçken er bir vaqıt parçası, bir kün keçse, bir ay keçse, bir yıl keçse, onıñ soñunda tüşünmek kerek. Yani musulman içün müim adiselerdir bular. Musulman er bir keçken vaqıt tiliminden soñra tüşünmek kerek, bu ayatta, bu vaqıt içinde neler yapqanını. Er kün taqvimden qoparılğan bir yapraq dayın ömürimizden kete. Nefes, nefeslerimiz sayılıdır, yani er bir nefesimiz artıq qaytmaycaq, o vaqıt endi qaytmaycaq. Ve ayatımız fanidir, yani biticidir, tez keçken bir ayattır. Ve ona köre de biz aylanıp olamaycaqmız ki, körecekmiz endi ayatımız soñuna keldi. Ona köre de Musulman er daim öz vaqıtını nasıl keçirgenini tüşüngen bir kimsedir, elbet. Ve er bir musulman netice çıqarmaq kerek. Musulman tüşüngen bir insan olmalı ve vaqıt içinde, belli bir vaqıt içinde yapqanlarını tüşünip, bir netice çıqarmaq kerek özü içün. Faydalı keçirip oldumı, yoqsa keçirip olmadımı? İşte, Er bir insan tüşünmeli, yapqanlarımıznıñ qaysıları bizim faydamızda olacaq, em bu dünyada, em kelecek dünyada, ve nasıl yapqanlarımız bizim zararımızğa olacaq, em bu dünyada, em kelecek dünyada, elbet. İşte, asılında biz yaşağanımız yılnıñ soñuna keldik. Bilemiz ki, Yañı yıl olacaq. Bazıları endi onı bayram olaraq qayd etecekler, amma biz bilemiz ki, dinimizge köre, böyle bir bayram yoqtır bizde. Musulmanlarnıñ eki bayramı bar ve olar o bayramlarnı qayd etmekteler. Amma yaşağanımız belli bir vaqıt içindeki bir insanlarnıñ alışqanı olaraq yılnıñ soñuna keldik. Biz bilemiz, musulmanlarnıñ özlerine köre taqvimleri bar, hicriy ay taqvimi bar, başqa taqvimler bar, amma bu devlette, bu akimiyette biz belli olğan, tarihiy olaraq kelip, bizge kelgen bir taqvim boyunca yaşaymız. Ve ona köre de bütün ayatımız ona köredir. Ve nasıl ki biz başqa vaqıtlarda künniñ soñunda o kün yapqanlarımıznı tüşünsek, bir ay içinde ne yapqanlarımı tüşünmek kerek olsaq, aynı şu şekilde biz Yañı yıl kelgende de bir tüşünmek kerekmiz, ibret nazarınen, yıl içinde neler yaptıq, hayırlı işler yaptıqmı, yaramay işler yaptıqmı, mına buna da bir qulaq asmaq kerekmiz, bir yılnı nasıl keçirdik. Müim olğan mında, sayğılı cemaat-ı müslimin, mıtlaq yañı yılda böyle tüşünmek degen de şey yoq, çünki bazıları keçken hutbelerden böyle añlağan ediler. Musulman er daim tüşünmek kerek, er bir zaman peşinden soñra tüşünmek kerek. Amma bir yıl keçken soñ da faydası bar ki, oturıp tüşünmege, bu yıl içinde men neler yaptım. Boş vaqıt keçirmemek kerekmiz. Bunıñ aqqında Yüce Rabbimiz İnşirah suresinde böyle buyura, Boş qaldıñmı, aman başqa işke sarıl ve yalıñız Rabbiñe yönel, dep buyura. Demek ki, bizge hayır ketirecek em bu yaşayışımız içün, em kelecek yaşayışımız içün faydalı işler, ibadet ya da başqa insanlarğa, özümizge fayda ketirecek şeyler yapmaq kerekmiz. Asr suresinde buyurılğanı üzre, Yüce Rabbimiz vaqıtnen ant içe, ant ete, Vel asr, yani asr, bir asırlıqqa ya da ikindi namaz vaqtına ant olsun, dey. İç şübesiz, insan husrandadır, insan ziyandadır. Ancaq, kim Allahqa inansa ve hayırlı işler yapsa, bir-birine aqiqatnı ve sabırnı tevsiye etse, olar bundan istisnadır, yani olar zararğa, ziyanğa oğramaycaqlar ve olarnıñ amelleri olarğa fayda ketirecektir, elbet. İşte, bu sure boyunca İslâm büyüklerinden birisi böyle añlatqan edi, Men Asr suresiniñ manasını buz satqan bir kimseden ögrendim, añladım, dedi. Yani buz satqan bir adamnıñ aytqanlarını eşitip, bu surede olğan manalarnı yahşı añladım, dey. Çünki buz satqan insan bazarda böyle bağıra edi, Sermayesi erigen bu insanğa merhamet etiñiz! Yani menim satqanım buzlar erip kete, merhamet etiñiz de alıñız, erip ketmegence olar. İşte, insanğa berilgen ömür de bir buz misalidir, er daim erip bite, yoq olıp kete. Eger insan bunı ziyan etse ya da yañlış yerde qullansa öz ayatını ve vaqıt imkânlarını, bu onıñ ğayıp etkenlerden olmasına sebep olur, elbet. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinen yekünlemege isteyim. Peyğamberimiz dey ki, insanlar eki şey üzerinde aldana, birincisi bu boş vaqıt, ekincisi bu sağlıq. Olar ketmegence olarnıñ degerini, qıymetini añlamay. Ve Hakimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyura Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Beş şey kelmeden evel beş şeyniñ degerini eyi bil, yahşı bil, qartlıqtan evel yaşlıqnıñ degerini, hastalıqtan evel sağlıqnıñ degerini, yoqluqtan evel bar oluvnıñ degerini, meşğuliyetten evel, yani başına bir problemalar, müşküller kelmeden evel boş vaqıtnıñ ve ölümden evel ayatnıñ qıymetini, degerini bil, degen edi Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, keçirgen vaqıtlarımız aqqında tüşüneyik, dinimiz boyunca mümkün olğan, yapılması kerek olğan işlerni yapayıq ve hususan bu yılnıñ soñunda ve yañı yıl başlanğıcında yapılğan türlü-türlü haram areketlerden uzaq olayıq ve yaqınlarımızğa da bunı aytayıq. Ve bunı aytqanda da yımşaq tilnen, güzel tilnen bunı aytayıq, çünki eger biz bastırıp insanlarğa aytsaq, olar bunı qabul etmezler. Ve elbette, güzel misal olayıq özümiz. Özümiz de güzel, güzel misal olayıq. Bir de bileyik ki, bizden ğayrı yaşağanımız cemiyette başqa insanlar da, milletler de, din mensupleri bar. Olarnıñ bazıları Yañı yılnı bayram olaraq bileler, bazıları da diniy bayramları bar, işte, Rojdestvo deyler, başqa bayramları bar işte şu arada. Ve olarğa aqaret etmemek kerekmiz, olarğa nezaketnen davranmaq kerekmiz, yani qırmamaq kerekmiz o insanlarnıñ canlarını. Amma biz, musulmanlar, elbette, öz doğru bilgenlerimizni er vaqıt güzel üslüpnen aytmaq kerekmiz. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge Haramlardan uzaq olıp, er vaqıt güzel işler becergen qullardan olmağa nasip eylesin. Vaqıtını eñ güzel şekilde degerlendirgen musulmanlardan olmağa nasip eylesin. Musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.